Ньурба улууһугар социальнай харалта управлениета дьоҥҥо-сэргэҕэ тиһигин быспакка араас хабааннаах көмөнү оҥорор. Нэһилиэнньэ толору өҥөнү туһанарыгар управление үлэһиттэрин таһыма улахан оруолу оонньуур. Бу күннэргэ оройуоҥҥа социальнай эйгэ үлэһиттэрин семинара ыытылынна. Александра Варламова кэпсиэр. Манна тустаах исписэлиистэр аҕам саастаах дьоҥҥо медико-социальнай көмө, доруобуйаларыгар хааччахтардаах оҕолору реабилитациялааһын, онтон да атын тоҕоостоох тиэмэлэр арыйдылар. Биһиги республикабыт Ил Дархана Ил Түмэн государственнай мунньахха сэрии сылларын оҕолоро диэн саҥа сокуон проега киллэрэн турар. Бастакы ааҕыытын ааспыта. Билигин республика уонна биһиги улууспутугар бу сокуон проегын нэһилиэнньэҕэ билсиһиннэрии үлэтин ыыта сылдьабыт. Сылтан сыл сокуоҥҥа уларыйыылары тэҥэ саҥа программалар олоххо киирэн иһэллэр. Олортон биирдэстэринэн социальнай контракт буолар. Бу бырагыраамаҕа олоҕуран социальнай харалта үлэтэ суох киһиэхэ бэйэ дьыала тэринэригэр көмө харчы биэрэр. Тэҥээрэр этим вышивальный машина, онтум ынырхыаналаах этэ. Бирмээн бэйэтэ программатын кытта холбоон сүүсчэкэ тыһыынча буолар. Компьютерынан уруһуйдаан хайаан бэйэм баҕарбыт оһуорбун таһарар. Инньэ гынан ол вышивальный машинабын ылынаммын, онтукпун баһылааммын, дьэ билигин оһуор бөҕөтүн түһэртээммин иистэнэ сылдьабын. Ити курдук социальнай харалта нэһилиэнньэҕэ биэрэр өҥөтө кэҥээн, үлэһиттэрин таһыма үрдээн, дьон-сэргэ управление үлэтин сэргиир. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.